Surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Lambâ' nèka taon 80. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nah, sapora mon bâgiyân po-seppona jhâ' ta' santa' ghellâ'. Tako' marèn pangajiân, pangomoman-pangomoman sè andi' ghighi palsu ghâgghâr, ghudhu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa qala aidan, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Khazimi Muzanni beserta seluruh jajaran majelis keluarga selaku pemangku lembaga pendidikan Madrasah Nurul Amin sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Mukhlas Muzanni, jhughân sanget bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Shadiq sè dhâri Ponjanan, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Tor jhughân ajunan sè molja Kiai Haji Sudahri, dâ' padâna jhughân bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat sarajâ-rajâèpon. Bân dâ' sadhâjâ kiai, sadhâjâ para ghuru, sadhâjâ para alim, para ulama sè ampon hadir. Nyo'on sapora, bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè seppo, secara istimewa pemangku Desa Bârâghung, hadir di tengah-tengah kita èngghi ka'dinto Bapak Haji Maimun beserta seluruh aparatur desa. Tor jhughân hadir di tengah-tengah kita pemangku Desa Tambuko, ghi' ka'dinto Bapak Haji Evan, bân sadhâjâ tokoh, sadhâjâ para seppo sè hadir tanpa terkecuali, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan, wali santriwati, wali siswa, wali siswi sè èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, è bulân sè molja, tor jhughân kasarengngan kalabân malem sè sanget molja, è acara sè sanget molja asareng kalabân orèng-orèng sè èmolja'aghi Allah. Kaulâ bân ajunan è malem samangkèn ètakdir hadir alèngghi è ka'dinto tempat. Kalabân rajâ pangarep samoghâ parpangghiyân apolonga kaulâ ajunan è malem samangkèn ka'dinto dhâddhiyâ wasilah, dhâddhiyâ parantara kaulâ bân ajunan pagghun apolong dhâlem kabâdâ'ân saè sampè' ka sowarghâ. Samoghâ sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng dhâri kalompo'-kalompo' sè kèngèng ridhoèpon Allah. Amin. Lebbi-lebbi è malem samangkèn ka'dinto merupakan agenda acara salah satunya haul Kyai Haji Muzanni. Sè ka'dimma haul adu'aaghi orèng soleh, adu'aaghi orèng sè andi' èlmo, dan ghulâ è man-ka'dimman salalu ajellassaghi bahwa haul ka'dinto ta' sadhâjâ tojjhuwânna onto' adhâddhiyâghi orèng sè sèdhâ salamet, tapè onto' adhâddhiyâghi sè sèdhâ sajân atamba kamoljâ'ânna è ajunanna Allah. Aponapa mè' saka'dinto, Bapak Ibu hadirin? Kalau ada orang mati dengan membawa dosa dan maksiat, èyaholè bi' kaulâ ajunan, ka'dinto anyo'onnaghi salamet sè sèdhâ ma'lè èsapo. Kalau ada orang meninggal dunia, ada orang wafat, sementara è ajunanna Allah sè wafat ka'dinto ampon salamet, pas èyaholè, maka bânnè onto' anyo'onnaghi salamet, jhâ' la salamet. Mon rèng salamet èmènta'aghi salamet, kan cè' salameddhâ. Terus, kalau dalam bahasa santri itu tahsilul hasil. Kalau ada orang sudah selamat, lo kok diholi, itu bukan untuk memohonkan selamat, tapi untuk ngangka' derajat, matèngghi pangkat, nambâ saè sowarghâna orèng sè ampon salamet. Kata ulama, surga itu ada tujuh. Tapè dhâri pètto' sowarghâ ka'dinto bâdâ 6666 tingkadhân. Ma' tokang, ca'èpon ulama, ghulâ padâ ghi' lo' toman dâpa'. Bânnè toko' nyo'on marè ngalèlèng bi' sampèyan, bhunten. Bukan nèko bâlâ ro' kètab. Jhâ' sowarghâ nèka, "Ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar." Itu diceritakan, tapi tidak ada orang yang tahu. Meskipun kabhârrâ, surga itu tidak pernah bisa dilihat oleh mata telanjang, atau tidak ada mata yang mampu melihat keindahan surga sebagai percontohan yang sama di dunia ini. Adâ' parkara perna sè pernana padâ bi', jhâ' laguna bhâi lambâ', "Sungai madu dan susu." Ente' ghi' ta' alagu jhâ' narkoba'è. Surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Lambâ' nèka taon 80. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Lah, ini yang nyanyi Bapak Ahmadi, ini dulu gandengannya Awara. Belum pernah tahu surga, tapi sudah diceritakan. Lah, surga ada tujuh surga, ada tujuh tingkatan. Kèng dhâri sowarghâ sèttong ka sowarghâ pètto' ka'dinto tempatta bâdâ 6666. Pasèra sè èdu'aaghi sementara ampon bâdâ è tempat sowarghâ, maka ka'dinto bhâkal èpaongghâ, èpaongghâ, èpaongghâ. Mangkèn nèka ghi' adâ' orèng sè maso' sowarghâ. Semuanya ada di satu tempat yang disebut dengan barzakh. Ma huwal barzakh? Al-barzakh ka'dinto pamisa antara alam dhunnya kalabân akhèrat. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Bainahuma barzakhun la yabghiyan, fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Antara aèng tabâr bân aèng accèn, barzakhun la yabghiyan, ada pemisah yang tidak bisa ditembus satu sama lain. Banyak di Amerika orang-orang yang tidak Islam masuk Islam dengan ayat ini. Bagaimana Al-Quran bisa tahu bahwa antara air tawar dengan air accin? Apa? Ih, ta' kor la ngartè apa, Bu? Makè la engko' ca' Inggris mon sè bâbâ ta' tao, engko' ta' paham, ta' rèng rèpot. Bahasa yang baik itu bahasa yang bisa dimengerti. Ya, kèng mon bisa bahasa internasional, ya torè, bahasa Arab, ya torè. Bisa bahasa Arab, bagus. Mon parlo sampèyan mon abinè, binèna ajhâri ca' Arab. Nyaman mon atokar tatangghâ ngoca', "Amin, amin," nyagghu adu'a. Dhâddhi ta' dhâng-paddhâng ka tatangghâ nyagghu istighosah kapan atokar sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, di Amerika banyak ilmuwan-ilmuwan non-muslim masuk Islam dengan ayat, "Bainahuma barzakhun la yabghiyan." Antara aèng tabâr bân aèng accèn bâdâ pamisa, la yabghiyan, tidak bisa ditembus satu sama lain. Kata penemu, bagaimana Al-Quran tahu bahwa antara air tawar dengan air asin ada pemisah yang tak bisa dilewati? Air tawar mengandung H2O. Apa itu? Padâ kèng ngapallaghi, ta' tao. Sè pentèng ngapal kan la ghâjâ ghâllu. Ada hidrogen, ada oksigen. Itu kalau kata anak yang belajar sekolah di SMA. Nah, ketika aèng dâri songay maso' ka tasè', sè tabâr pagghun tabâr, sè accèn pagghun accèn. Ketika dilihat dari satelit, benar saja. Ternyata antara aèng accèn bân aèng tabâr nèka pas bâdâ garis. Nèka ta' bisa apolong. Sè è bun bârâ' pala accèn pagghun accèn, sè è bun tèmor tabâr pagghun tabâr. Seakan-akan ada garis. Kenapa kok demikian? Karena ketika air asin masuk ke air tawar, air asin ini kehilangan unsur pokoknya sehingga ikut tawar. Ketika air tawar masuk ke air asin, kehilangan unsur pokoknya H2O sehingga ikut asin. Mangkana sè accèn ta' toman tabâr, sè tabâr ta' toman accèn. Paham? Mangkè ta' ngartè la aongghu lèkas marè ghâllu. Mon ghi' jellassaghi rèpot dhâggi'. Lah, makanya dinyatakan barzakh ka'dinto pamisah. Orang-orang yang wafat mangkèn masuk di suatu alam, yang alam ka'dinto namanya barzakh. Kiai Muzanni, apakah sudah masuk surga? Ghi' ta'. Tapè è barzakh ka'dinto èngala'aghi kebbhun, sè kebbhun ka'dinto èmondhuttaghi dâri sowarghâ, yang dinyatakan oleh ulama, "Raudhatun min riyadil jinan." Kiai Muzanni belum masuk surga, tapi meskipun belum ada di surga, di barzakh itu sudah ditempatkan di suatu kebun, yang kebun itu diambil dari kebunan surganya Allah Subhanahu. Lah, kalau sudah selamat è barzakh, orèng nèka mon è alam kobhur nèka salamet, Ka', pastè salamet è akhèrat. Amin, kote. Allah. Èwa' du'aaghi cengngeng. Kote, Pa', karè ngapa bârâghung, ra? Kakè jâ padâ, Bu. Jhâ' ngeng-cengngeng dâ' iyâ, ra. Apa ta' toman nemmo orèng ghântheng, dâ' no. Sapa mon nyuwek-kuwek? Oh, jhâ' ngalakka ka kemmè dhâggi'. Nah, sapora mon bâgiyân po-seppona jhâ' ta'-santa' saghellâ'. Tako' marèn pangajiân, pangomoman-pangomoman sè andi' ghighi palsu ghâgghâr èko dhâggi'. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mangkèn ka'dinto orèng ghi' tadâ' sè maso' sowarghâ, tadâ' sè maso' naraka. Kok demikian? Karena surga dan neraka itu nanti ba'dal akhirah, setelah masuk kepada akhirat. Sementara mangkèn orèng ghi' tadâ' maso' ka akhirat. Jadi Ki Muzanni belum masuk surga, tapi sudah di kebun-kebunan surga yang berada di alam barzah. Jadi ghi' adâ' mangkèn, dari Nabi Adam sampai ka 2022 belum ada yang masuk surga, tadâ'. Tapè mon salamet è barzah ka'dinto èsabâ' è kebbhun, sè kebbhun èngala'aghi dâri sowarghâ, manabi calaka èsabâ' è hufrah, di suatu jurang, yang jurang ini diambilkan min huffarin niran, dari jurang-jurang nerakanya Allah Subhanahu. Makana Sayyidina Utsman ka'dinto ketika diceritakan neraka, beliau tidak nangis. Ketika diceritakan masalah surga, neraka, akhirat, mizan hisab, bhunten ta' sossa. Tapè Sayyidina Utsman ka'dinto ketika melewati kuburan, ambu molar Sayyidina Utsman. Ditanya sama sahabat yang lain, "Ma yabkika ya Utsman? Ponapa sè adhâddhiyâghi sampèyan molar ketika nèngalè kobhurân, sementara sampèyan ta' molar ketika ècarètaè naraka?" Sayyidina Utsman menjawab, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul," saya pernah mendengar apa yang dinyatakan baginda Rasul, "Innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah." Kuburan ini awal tempat dari beberapa tempat akhirat. "Faman salima minhu," pasèra sè salamet è kobhurân, "fama ba'dahu aisar," nanti dia akan masuk surga. Tapi, "faman lam yanju minhu," kèng mon è kobhurân ta' salamet, "fama ba'dahu asyad," maka dia akan masuk nerakanya Allah. Dhâddhi, okoran nèka manossa neng kobhurân, salamet napa bhunten? Mon è kobhurân salamet, sowarghâ, mon è kobhurân calaka, maso' neraka. Makana Ahlussunnah wal Jamaah kita yang Nahdliyin, yang Firqatun Najiyah, mon bâdâ orèng sèdhâ, èpalpal ghi' è lem kobhur, bâdâ 7 arè, bâdâ 40 arè, bâdâ 100 arè, bâdâ 1000 arè, bâdâ haul bân taon, mè' parlo ghâllu èdu'aaghi. Kaulâ bân ajunan arebbhu' sè è lem kobhur torè pasalamet, mon è lem kobhur ampon salamet, ta' burung polè bhâkal maso' sowarghâna Allah Subhanahu. Mangkana salameddhi bâdâ rèng towa nèka. Sampè' ca'èpon ulama dalam kitab fikih, mon bâdâ kobhurân, haram hokomanna bu'-rebbhâ è attassa kobhurân. Karena at-tafrid ala haddil mayyit. Jadi, kalau ada kuburan, pas bâdâ rebbhâna, mon rebbhâ è attassa kobhurân ka'dinto ta' ollè dhâbu' apa-napa, karna maèlang kamanfaatan dâ' ka mayyit. Rebbhâ nèka maca istighfar, rebbhâ ka'dinto maca tasbih dâ' ka Allah. Kèng kaulâ bân sampèyan ta' onèng. Allah menyatakan, "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Sadhâjâ sè bâdâ è bhumè maca tasbih dâ' ka Allah, termasuk rebbhâ sè tombu è attassa kobhurân. Bahkan, gara-gara tasbih bu-tombuwân è attassa kobhurân, sè è bâbâ ka'dinto èparèngan sèksana ompama èsèksa. Mon è dâlem nè'mat, ètambâi nè'matta. Mè' èpisaè pangghi. Kanjeng Nabi sè adhâbu, ketika Kanjeng Nabi marra bi qabrain fil Madinah. Kanjeng Nabi lèbât è duwâ' kobhurân è Madinah, bâdâ duwâ' kobhurân è dâlem tempona èsèksa. Mè' èsèksa. Yang pertama, la yastabri' bi baulih, mon akemmè ta' bersè. Ghi' ta' marè jâgâ. Otabâ ènthèng. Mon è kanto tadâ', sè bânnya' nèka mon daerah lao', ngghi. Otabâ ka bârâ' sakalè. Dâ' bârâ' Gending, ro. Oh, dinna' bârâ' Gending, Bu', ya? Oh, ya ka tèmor mon dâ' ya. Ka tèmor Pakong, ro. Kaulâ sakalèyan tomana mobilan, pas è adâ' bâdâ trek ambu mendadak. Sopirra pas toron, pas entar ka budi, entar kadhi ngebban. Bi' kaulâ nyangghu messinna matè. Manjheng èdhi ngebban, pas ngokos bânna. Akemmè manjheng. Maè seltè', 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 èpamaso' polè cèthakka. Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè, Bu'. Engko' acarèta ka bâgiyân tang tarètan, ya. Dhâddhi orèng sè akemmè, kemmèna ta' bersè, cat-catet najissa, ka'dinto bisa adhâddhiyâghi orèng ka'dinto èsèksa è lem kobhur. Mangkana Kanjeng Nabi mangghi bâdâ kobhurân èsèksa gara-gara ghi' odi'ing ènthèng dâ' ka najissa kemmè. Sèttongnga, yamsyi bin namimah. Du-ngaddhuwân orèng. Akhèrra Kanjeng Nabi pas makon sahabat ngala' pappana korma. Pappana korma ka'dinto bi' Kanjeng Nabi ètogel dhâddhi duwâ', pas ètaccekkaghi è attassa kobhurân. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "La'allahuma an yukhaffafa ma lam yaybisa." Duwâ' è lem kobhur sè èsèksa ka'dinto èparèngan sèksana gara-gara pappana korma sè ètaccekkaghi nèka. Mè' bisa, karna pappana korma ka'dinto maca tasbih salama ghi' ta' kerrèng. Mangkana kalakowan nèka bi' ulama Ahlussunnah wal Jamaah èajhârraghi. Bi' orèng bârâghung po-seppona lambâ' èkalako, mon nyalasè ka kobhurân sabellum palèman, mothèk kaju pas ètaccekkaghi è attassa kobhurân. Èngghi, Bu'? Lambâ'. Rèng dimma mangkèn nyalasè ka kobhurân, Bu'? Oh, lambâ' malem Jum'at ka kobhurân, malem Salasa ka kobhurân, mangkèn napa-napa polè malem Jum'at, malem Salasa, jhâ' kalagghun tellasan nyalasè ka Camplong dinna'. Nyalasè ka Nyi Roro Kidul, ro. Ella kapan ka kobhurân, apoter ghân sajjhâm. Entar ka kobhurân alèng-lèng bânnè entar nyalasè, tanya'aghi, "Apa sarè, Ka'?" "Kobhurânna embu' èlang, Ka'." Èlang kobhurânna embu', mè' ta' èlang, jhâ' bâllung taon ta' èentarè sakalè. Lambâ' ètoraè râ'-bârâ', mangkèn ka bârâ' bânnya' kobhurân èlang. Sampèyan mon andi' kobhurân mon ta' toman èentarè, terro ta' èlanga, ghâmpang carana, Bu'. Jhâ' paolo dâjâ, paolo bârâ' dâjâ. La ta' kèra èlang kobhurân, jhâ' mon paolo dâjâ mon ta' èentarè, apana polè kobhurânna makè thok-petthok èkakan bârâkka, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana sènga', mon kobhurân bâdâ bu-tombu'na è attassa, ka'dinto ta' kèngèng dhâbu, ta' ollè dhâbu. Bahkan ulama adhâbuwâghi sampè' kepada taraf haram. Bâdâ sè adhâbuwâghi makro, bâdâ sè adhâbuwâghi haram. Apa-napa? Karna maèlang kamanfaatan sè manfaat ka'dinto abâli dâ' ka mayyit. Mon kobhurân gundul, tamennè. Nè'-kènè'an lalang, bâ'-rebbhâ'ân, bâng-kembhângan. Jhâ' patamennè pao, bungkar kobhurânna. Allahumma sholli ala Muhammad.